ʻalu ko ē ʻa ʻInia mo meʻa ki ʻAositelēlia. Meʻa mai, Taʻahine Maʻatapu. Tohi ange ko e hā e fakalea ko ē he YouTube, he meʻa. Hā e birthday, tohi, tohi, tohi. ʻAi himo ʻa Toma, ko hono birthday. ʻE Sea, fē te ke ngāueʻaki? Sai pē, ʻe ke fē tangutu Sea. ʻOku ʻi ai foki e fahu ia ʻo Mōsese Taribo. ʻOku ʻi heni e mokopuna ʻo Fuawe, pea ʻoku ou kole atu muʻa ki he toketā ke lava mai muʻa ke kau muʻa e Ako fēfē naʻa ngalo? ʻE muʻomuʻa pē ʻa e fahu ʻo Mōsese Tanihola. Pea ʻoku piki nima atu ai ʻa Mone, kata ko Toma, ʻi tuʻa ia. ʻOku taki atu ʻe Mone ko e tamasiʻi ia ʻa ʻAnita. Pea mo ʻAna, ko e tamasiʻi ia Sister ʻo ʻAnita. Sister ʻo Laisa. Ko ʻAna ko e tokoua ia ʻa Laisa ko Ata. Pea ko ʻAnita, ko e tokoua ko ia ʻa Laisa. Te nau taki atu ʻa Mōsese Tanihola. Pea taki pē he fahu. Ko e fahu ko eni ʻoku loto ki ai ʻa Mōsese Tanihola. Pea ʻe ʻomai, ko e mokopuna eni ʻo Fuaʻa, ne mamaʻo atu, naʻe toki hiki atu ʻi he uike kuo maliu atu. Pea ʻoku ou loto pē muʻa ke taha ʻenau fasi, fakamolemole tuku mai, kae lava atu e masi birthday. Mālō. ʻO ko e, ē? ʻIlonga pē ʻoku nau koloka mai. No right music, ē? ʻIa, He no right music. ʻIa, naʻa ke hoko atu. Naʻa koloka ia. Right. ʻIa. Ko e, naʻa ke right copy, ē? Naʻa ke lava pē, ē? ʻIo. Right copy? Yeah, not right music. Yeah, yeah. Where? Yeah. Tuetue! Happy birthday! ʻIo, ʻio, ʻuluaki ʻaupito ʻe sai. Fakamālō, tau fakahā atu ʻetau fiefia ke pasipasi. Fakamolemole pē muʻa, ʻoku ou kole pē muʻa Nesi, ke ke kau koe he tēpile ʻi muʻa pea mo Toma. Fakamolemole he ko e kapā mātuʻu ni ʻEiki, ʻi he ʻaho ni ʻoku mahino pē ʻa ʻAna ʻi he fatongia, Nesi Kilautua. Kakai eni ʻoku ʻeiki he faʻē ko ē ʻa Mōsese Taina. Thank you, baby. Lolotonga pē ʻetau fakanofonofo. Naʻe ʻosi fai ʻe Pātele ia ʻa e lotua pea mo e hūfia ʻo e tangata birthday, hūfanga atu he fakatapu ʻe Vaitapu. Ka ʻoku toe fakahoha mai pē ʻa Mōsese Talia ke u fai ange muʻa ha toe kiʻi lotu. Pea ne ʻomi pea mo ʻene veesi, pea ne ʻomi pea mo ʻene kiʻi himi. Pea ʻoku ou feinga pē ʻAhine Vaitapu ke fakakakato, ke fiefia e tangata he siʻono ʻaho. Kau fakakakato muʻa e kiʻi fatongia ko ia, ʻoku ʻikai te u toe fakalōloa. Te u feinga pē ki he vave taha, koeʻuhi ko ʻetau kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ni. Te u lau pē ʻa e lēsoni, pea hili pē ko ia pea u ʻoatu mo e himi manako ʻo e tangata. Himi manako ʻo e tangata, pea ka hili pē ko e himi, ʻo fai ai pē ʻa e kiʻi lotu. Nounou pē. Ko e Saame ko ē ʻoku toʻo mai ki he ʻaho ni, ʻa e kole ko ē ʻa Mōsese Talihola kiate au. Ko au, fāmili, ko au e fika 17 ʻo e fānau. Lalahi, fika 18, nofo ʻAmelika. Saame, Saame 23, ko e Saame ʻoku fili ʻe Mōsese Tali. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukomuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ka ʻe toki pili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he taʻahine ko Vaitapu ʻAhomeʻe. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu kia Nesi. Fakatapu atu ki he fāmili kotoa pē ʻoku tau kaungā kau ʻi he efiafi ko eni. Efiafi naʻe ʻikai ha ʻamanaki kuo fakakakato pea fakahoko. Hokosia e taʻu 70 ʻo Mōsese Talihola. Pea ʻoku ou ofoofo au ai. ʻI he taimi ʻe taha ia ʻoku fakatokangaʻi e fononga mo e feohi. ʻI he taimi ia ʻoku ʻikai ke ma fetaulaki. Ki he taimi ia ʻoku mahino pē ʻa e anga e moʻui ʻa Mōsese Talihola. Ka ʻoku mou ʻilo fāmili, ko ʻeku ʻalu ko ē ʻo lele holo ʻo fai e kiʻi fakatau, ʻa e fau kiʻi meʻatokoni mo e fau. ʻOku ou talaange ki hoku uaifi, teʻeki ke mamata au he faingofua pē. Faingofua e meʻa kotoa. Kumi fanga kiʻi ponu manu. ʻAlu fai kiʻi shopping. Hangehangē ʻoku ou fuaʻa au ia. ʻI heʻeku tupuaki, mo ʻeku fai fakamaau, fai kia Mōsese Talihola. ʻE faifai pea ʻalu hangatonu ia ki loto langi kau ʻi heli au ko e fuʻu lotu. Fakaofo ia, fakaofo ia kiate au. Pea u tumutumu ai, pea mahino pē ia kiate au. Ka ʻoku hanga ʻe Mōsese Talihola ia ʻo ʻomai e kiʻi foʻi potu tohi ko eni. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Talaloto pē kiʻi foʻi veesi. ʻO moʻoni hau ni, ʻoku ke akoʻi au. Saame ko ē, ko hoku tauhi ʻa Sihova he ʻikai te u masiva. Tumutumu ia ʻo e ʻaho ni ko hoʻo aʻu ki he taʻu 70. Ko au eni ʻoku ou kei kaka, pe te u aʻu pe ʻikai. Fakafetaʻi, fāmili, he maʻu koloa pea mo e loto. Pea ʻoku ou fakamālō ai kia Mōsese Talihola, ʻi he lotu mo e hūfia. ʻOku ou kole pē ke tau hiva ʻi he himi Manako ʻo e Tangata. Ko hono 114 ʻo e himi. Ko e himi pē ia naʻa ne ʻomai kiate au. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Te tau hiva pē he foʻi veesi ʻe ua. Ka hili pē ko ē ʻoku fai e kiʻi lotu nounou pē, ka toki fakakakato leva ʻe he faʻē ʻa hono fatongia ko e keke ʻo e ʻaho ko eni. 114 ʻo e himi. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Tau hiva e veesi fakaʻosi ko eni. ʻI he vaivai ʻa hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Tau lotu. ʻOtua, ʻoku ou fakaʻofa maʻu pē. ʻOku ou fakaʻofa maʻu pē ʻa hoʻo tauhi mei he ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Ke mau tūʻuta he ʻaho ko eni, mau hiki fakafetaʻi he huafa lahi ʻo e ʻAfiona. Ko koe Satai ʻa e helohelo he tauhi. ʻI he pō ko ē ki he pō ko ē, mei he ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Neongo ʻemau fononga ʻi he fuofua faingataʻa fakamāmani lahi ko eni, mau hao pē pea mau malu pē ko e tauhi ʻa e ʻAfiona. Mau ʻi heni ʻo fetākinima mo e meʻa mai e taʻahine ko Vaitapu. Mau fetākinima fakataha pea mo e fahu ʻo Mōsese Talihola, ke fakamoʻoni ʻa e fiefia ʻi loto, ko e ʻofa toʻomata kakano ʻa e ʻAfiona, kuo ke fakakoloa ʻaki e loto fale ko eni. Pea fakatumutumu ʻa e fiefia ke mau tala langilangi hoʻo ʻAfio. Ko eni pē ia e folofola, ko eni pē ia e Saame naʻa mau hiva ʻaki. Ko homau tauhi ʻa Sihova, ʻikai te mau masiva. Talaloto pē ia ʻo e tangata ʻoku hoko he ʻaho ko eni. Ko ʻemau fakafetaʻi pē ia ʻOtua, kau mai ʻi he feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamalumalu kimautolu, tāpuakiʻi kimautolu, tuku pē muʻa ke fakahū kimautolu ki he malumalu melino ʻo e ʻAfiona. Malumalu fakamolemole, malumalu ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAve kotoa pē kimautolu fakataha mo e tangata birthday ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē ke mau kei fakamoʻoniʻi ko koe ʻa homau ʻOtua, fai homau taki fononga ʻo e ʻaho ko eni. Tokoni mai ʻa ʻOtua kau mo kimautolu, tataki ʻa kimautolu ʻi ha ngāue te mau fai, takimuʻa pea ki he kapiteni. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi, naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, pea mau lea kotoa ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, ʻo hangē ko ia ʻi hēvani, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai ʻa homau meʻakai ki ʻanai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku lavea mai. Pea ʻoua naʻa ke fakaʻauha kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, lava ia e kiʻi lotu nounou naʻe kole ʻe Mōsese Talikola kiate au, pea ʻoku ou kole faingamālie ko eni, teʻeki ai ke lotuʻi mo tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni, ʻoku ou kole atu muʻa kia ʻAna ke fai siʻono fatongia, ke fai ai pē taimi ni ʻAna. ʻA e keke. ʻE ʻai he taimi ni pē tuʻu ʻAna. Ko e hā e fatongia? ʻAi taimi. ʻIa. Ko fē meʻa lea, te ui pē au. ʻAlu, ʻalu ʻo tuʻu ʻi mui ē, naʻa ke ʻai fakalelei koe. Pehē, haʻu ki hē. mai leva ʻa e keke ʻa e tangata birthday. Ko e keke ʻuluaki te u ui, ko e keke fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, ko e keke ia ʻa e taʻahine ko Maetapu. Ka kuo hiki ʻaki ia ʻene kiʻi sila, pea mo e fakalaulaunoa pē ko ʻene kiʻi kato. Pea mo e keke hono ua, tumuʻaki ʻo e keke, ko e keke ia ʻa e fahu ʻo Tōmasi, ko ʻAulola Lino, mei loto Kolomotuʻa, ʻoku hiki ʻaki ia ʻene kiʻi sila, ko e fakalaulaunoa pē ʻa Tōmasi, ka mo ʻene kiʻi kato, ko e fakalaulaunoa pē ki hono fahu. Kiʻi fatongia pē ia, ʻoku lava. Mālō. Hoko atu. Mālō. Absolutely no space at all. You have to look after, yeah. Kole fakamolemole atu. Tāpuaki ʻa e meʻatokoni ʻoku tau teuteu. Mai, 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 mai. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau toe fakafetaʻi atu. Ko e konga ua eni ʻo e feohiʻanga. Meʻatokoni ʻoku ʻi homau lotolotonga. ʻIlo e taʻahine ko Vaitapu. Mau toʻo ʻinasi kotoa pē ai. Koeʻuhi ko e ngāueʻanga mo e fononga e efiafi ko eni. Tokoni mai ʻo fakakakato e hū mo e lotu hake ki he ʻAfio. Mau kole kotoa ʻi he ʻAlo ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ʻo ʻatā e tēpile. Thank you, Auntie. Thank you, Tonga. ʻO mou ō mai ke ʻo toʻo homou peleti, ko e ngaahi kiki eni ʻoku maau pē he tēpile. Ka mou ō mai ke ʻo meʻa mai ʻo takitaha toʻo pē ʻene manako. Tau fakaʻofoʻofa ai ki he ngaahi polokalama ʻoku hoko mai. ʻE konga ki tuʻa ʻetau fakaʻofoʻofa. Kātaki mai ki he tēpile. ʻetau kiʻi polokalama ko eni, kiʻi polokalama. ʻOku ʻi ai pē lea ʻe ua. Hoko pē hono lea taʻahine Vaitaku, ʻoku ʻi ai e kiʻi lea ʻe ua. Ko e lea ʻuluaki, ʻe lea Mark. Ko Mark, ko e taha ia ʻo e makatehina ʻo e faʻē ʻa Mōsese Tali ʻa Kasa, ko e fefine ko Malieta. Malieta, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke haʻa Mark ʻa e kiʻi lea, ʻe ka hili pē ia, tā e kiʻi pasi. Ka toki haʻu leva ʻa e tama ko ē ʻoʻona heni ko Siale Hola ia, ko e tamai ia ʻa Mōsese Tali, ke fai e kiʻi lea, koeʻuhi ko e birthday ko eni, pea toki fakakakato atu ʻetau kiʻi fatongia, ʻetau sangasa mo e fiefia, ʻe hokosia ʻe Mōsese Tali ʻo tau. Ko e kole ʻa Mark, Mark, can I invite you? Ko Mark, fāmili, ko e fakamahino ko Mark, ko Malieta ʻene faʻē, ko e tokoua moʻoni pē ia ʻo Laisa, faʻē ʻa Mōsese Tali. Yeah. Yeah. Thank you, Peter. Mālō e ʻaho, talofa lava, ka mihi nui kia koutou kātoa. Sorry. I'm just shocked that I'm on the floor so early, but I feel really honoured and privileged to be here to celebrate Thomas' 70th birthday. But actually, there's far more important people than Thomas in this room, including the women at the top table and all of my relatives, nephews and nieces whose names I don't remember, but I'm actually acknowledging all of you right now at this fabulous celebration. My mother is Marietta Teresa Letcher. She's from Pasi Moeafi. And my grandfather is Bessie Letcher. And Bessie Letcher's mother is Mangila. So that's my papa from there. What I want to really acknowledge Thomas for, for all the swear words and everything else that he does say, but for the humour, for how he can turn sadness into happiness and make us all feel that we're glad to be Tongans and glad to be there for each other. But one of the best memories I've got is when my mum died in Rotorua, Thomas came down and did the altar at St Mary's Church for Mum's funeral. The most beautiful Tongan mats, the kapa, the flowers, just the whole arrangement. You know, the most of Rotorua were just blown away by what you did, Thomas. So I want to acknowledge you for that. But also, apart from all your drinking, you know, you've been a good provider and a hard worker. And everybody, just have a fabulous time. Happy birthday, Thomas. Thank you. Okay, can we sing a Māori song? Yes. Okay. What about to all the women? You know, because what sort of Māori song? Who's got a... Pule ʻana ʻe te hau, holohia ʻi te rā. Feti, fetia ʻe te rā. Mai e rakina, ko raruraru. Thomas, thanks for all the sunshine in your life. Happy birthday. Before I have to sit down, at least, I'm Thomas Mosese Tali's sister. Mighty in number 10. The previous of Paul Vaitaki. Yeah, my name is Carol, Elizabeth Caroline Tuita. Oh! My mother always told me in the United States, if you feeling blue, singing is for you. And now I'm feeling a little blue. I need a little red, red wine. So, you see, you are my sunshine. Everybody. My only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Thank you, everybody. Fakamālō. Tali atu ʻa e fasi. Ko ia ʻoku fakaʻapaʻapa ʻa Siale Hola, ko e foʻi lea ʻoku ua. Ka toki fakakakato ai ko e kiʻi fakameʻite te tau fai. Tuku mai fasi. Tau lea fakaʻosi ki he meʻa ʻatautolu, Tani. Pea ʻoku kole ki he faʻē, kia Malieta. Ko e faʻē ʻo Mōsese Tali. Pea ʻoku ou toe kole eni ki he tangataʻeiki, Siale Hola. Ke fai ki lea, Mōsese Tali. ʻI he fakafofongaʻi kotoa pē ʻa e tamai. ʻE mālie ko eni ʻoku talitali ʻa Siale Hola. Ko e taha eni ʻoku haʻana ia ko e fale. ʻE ʻi ai ko e fale ʻi kolo, ʻoku ui ko e Charlie Park. Sale. Pea ʻoku ou kole pē kia Salehola ke ne haʻu ʻo fai ha kiʻi lea, talitali, hokosia e tau noa. Ka pehē haʻaku lea ʻaku Pita pau kau fai ʻaho. Pea fai. Tataki pē Mōsese Tai. Ka hili e ngaahi lea, ko ia ʻi he taimi ke kisi ai. Ko ia ko e fakakaukau, he ʻe ai ko e fakameli. Ko e fakamolemole, ʻikai ke fiemaʻu au ke kisi. Tafu muli au he kakai. Ko e ʻosi e lea ʻa Salehola, te u ʻoatu pē au kia koe he faingamālie. Hala ia. Mālō. Fai ʻaho. Mālō. Kimuʻa ke fai e kiʻi lea ko eni, fai e kiʻi kole fakamolemole atu ki he kamataʻanga ki he kāinga. ʻOku ʻikai ke fuʻu poto lelei e lea. Ka ko e kole ki ha Pita ke ʻofa mai fakatupa ke na kau ke maʻu. Ka ko ia ko pau ke talangofua ki he fatongia mai. Pea kimuʻa ke fai e kiʻi lea ko kole atu ke fakatapu atu ki he maʻutaki. Pehē ke fakatapu atu ki he fakahū. Pea pehē fakatapu atu ki he tangata ʻaho. Mōsese Tai, mo Tōmasi ʻAkila. ʻIkai ke ha kaveinga lea ē, ko e fakamālō ē, ko e lea ʻa Pita naʻa ne talamai kiate au, ke tuʻu ʻo fakamanatu e tangataʻeiki. Pea u nofo ʻo fakakaukau, ko e hā e meʻa naʻe pehē ai ʻe Pita. Pea u toki manatu ʻa Pita ko au pē ʻoku ui ki he tangataʻeiki. Ko ia kotoa. Taimi ko ē naʻe kei moʻui ʻa Siana Lahi, mahalo ko au pē ʻoku naʻa ne fakahingoa ai. The whole image. Ko ia ko e fakamolemole, kalanga mai, ko e meʻa ka ko. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, hoʻomou lava mai ʻaho ni. Tau fakafiefia e ʻaho ni, ko e ʻaho ni. Taʻilo, mau fiefia kotoa fāmili. Talitali ko e lelei kimoutolu he ʻaho ko eni. Fakaʻosi pē ko e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Mālō. Mālō Salehola. Mālō Salehola. Fakamālō atu kia Salehola he lava e lea fakamālō pea talitali e tangata pē. ʻOku ou kole atu ʻAna, ko e fatongia eni, fakakakato ai pē ʻetau fakameʻite. Lava ia. Fakamolemole pē taʻahine. Vai tau. Ko e tuku pē muʻa ke fai e fakameʻite ʻo e ʻaho. Ko e kiʻi tātuku pē ʻe Mōsese Tai, tau lea, kae tuku atu muʻa ko e kiʻi ko eni, fakakakato ia. Kātaki ko e fakamolemole. ʻOku ou saiʻia he fai, ʻoku ʻikai ke u saiʻia he fai meʻa lōloa, ʻoku ou saiʻia pē he fai meʻa nounou. Ko ia. Tā mai ki ai Tōmasi. Tā ki ai. Ko ia. Ko e fakameʻite eni ʻa e fefine Pahu, ka ko e loto pē, ko e fānau ʻa Pita ke toʻo mai ʻa e vela māfana ʻa e Pahu mo ʻene ongo mātuʻa. Ke fai e kiʻi fakameʻite he. Ko ia, mālō Lisa. Mālō Protesta. ʻAi ke vave hala mai, nima ke vave. Ko ia. Fakahoko atu au. ʻOku lahi ʻene kui he tangataʻeiki. Ka ko e fakahoko atu ʻenau, ʻoku ou fakatātā ki heʻenau fononga mai ko eni. Naʻe hangē ia ko e ʻaʻahi ko ē ʻa e kau, ʻa e fekau ko ē ʻe Hēlota ʻa e kau maki, mo ʻaʻahi ʻo kumi kia Sīsū ko e Pāleti. Ko ē naʻe fakakakato mai ʻenau ō ko ē ʻo maʻu ʻilo ʻa Sīsū ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu naʻe ʻaloʻi ai. Naʻa nau fakatō pē ʻo hū kiate ia, naʻa nau foaki atu ʻa e lolo, ʻa e koloa, ko e ʻaonga, ko hono teuteu ʻo aʻu ki hono teuteu ki hono ʻaho pekia. Ka pehē tō mai fiefia ai ʻa e kiʻi fāmili ko eni ʻo ʻAulola ko ho loto ia kia ʻAulola Lino Mokuna. Ko eni, nau ʻosi ʻomi pē ho teu mo e meʻa kotoa ki ha ʻaho, tau toe te hanga pē pea tau fononga. Ka ko ia, ka ko e fakameʻite ia ʻetau ʻolunga, ko e koloa eni ki he ʻoatu ia kia Tōmasi. Ko e meʻa ke fakalea. Ko ia pea tā mai, ka mo ʻenau sila, ko ia. ʻE fakalea mai ʻa e fahu, ʻe kehe pē ho kahoa ʻoʻou ia, naʻa ne fakakahoa koe ka ko e toe tekiteki ena ia, toe tātāpolo, triple atu ia ka ko. Ko ia sai tā. Ko ia, ka ko eni ʻoku loto pē hala vai ke takai, tuku tauhi pē ki hē, ʻe ke toki foki atu koe ki ʻapi, pea mo ho ako leva, pelu takai. Ko e kai tā mai e ko e pasi. Ia. He vai tara kana se fa ona he ne ka. Tama Fasi. Ko ia Tama Fasi. Tama Fasi. Tau ia ki hē kia Leva. Tau ki hē kia Leva. Laisa. I'm the better sibling. Mālō, ʻi heʻetau kei talitali pē mo tātā pē ʻetau fasi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakameʻi ʻoku tala mai kiate au, teʻeki ai ke maʻu ʻenau teuteu ʻe he tangata birthday. Kole pē ki he DJ ke tā mai pē ʻetau fasi, talitali ai ke maʻu e ngaahi fakameʻi ko eni, pea fakahoko mai. Mālō. Kei talitali pē ki he ngaahi fakameʻite naʻe fakahoko mai. ʻI he kātaki muʻa fakakakato hotau fatongia. Ka hili pē ia ka kelesi e haʻofanga, kae hoko atu pē ʻa e fakafiefia, fakafiefia hili ko ē ʻetau feohi, ʻe ʻave leva kia Mōsese Tala, ʻe fai mei he kiʻi lea kiate kitautolu. Ka ko ia ʻoku ou talitali, fakamai, mei fē tau kautaha, mau. Taimi pē ʻa Taufasi, ʻe kei tatali. How long has it been? How long? I missed it. What message? Hey, no message out. What message? Yeah. What's your church, local one? It's a Palani one. Oh, yeah. Like the Roman one. Oh, no. Mix or just the same? taimi ʻe tahi meʻa mai tapu ko e ke ʻaonga. Meʻa lōloa heni. Pea pehē muʻa ki he tangata haʻana e birthday ʻo e ʻaho ko eni. ʻOatu heni ʻeku fakatapu kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakataha mai he ʻaho ko eni, ke tau kaungā fiefia fakataha mo e tangata ko Tōmasi, he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai ki heʻene moʻui. Hangē pē ko e lea ʻa Pita ʻanenai, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko e hā e meʻa kuo fai ai ʻe he ʻOtua e tangata ko eni. Kae hangē ko ʻeku lea, ko e finemotuʻa taʻeʻiloa eni ia. Pea moʻoni ʻetau lea ko ē mei Tonga, ke henga Tonga lahi kae fie folaua. Mālie, mālie lea. Kae kite noa ai siʻi motu ko ʻEua. Ia. Ko ʻeku tuʻu ko eni, ko e tokoua ko eni, ko e hoa Tonga. Hangē ka au ʻoku fai ha siosio lalo ki siʻi hoa ʻo Tonga. Siʻi tangutu pē ʻo fakaumiumi noa hē. ʻIkai ke hangē ko ē ʻoku tokanga mai ʻa Toma ki ai. Toma, ko e maile ʻe fiha mei Nukuʻalofa ki Nautoka? ʻIkai ke maʻu ha taha ia ʻi Nukuʻalofa. Nautoka. Ko e fili mai kimautolu mei. Sai. Meʻa ko ia sai ai ʻa Toma ko e kaukau ko ē. Ko ia ko e lea he ʻaho ni Toma. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ke ʻilo pē naʻa ke fai ange ko e kau meʻa masiva kimautolu. Ko e meʻa pē ʻoku mau faʻu, maʻu ko e fā toʻo pē mo e fā feke mo e meʻa kotoa. Ka neongo ia, ko homau fakaʻofoʻofa naʻe pulia pē ia ki ʻuta. Poupou. ʻAna, ko ia moʻoni, ē? Ia moʻoni. Ko e toe haʻu mo e lea lahi, mo e lea ko e fakaʻofoʻofa. Mautolu mei ʻuta. Ka ko ʻeku lea atu pē Toma, ko mautolu ʻoku mau hanga fiefia koe. He ʻoku ke ngali tangata na ko koe pē ia. Ka ko siʻemau tuli mui atu ʻi mui ho tuʻa. ʻO fai e poupou atu mei mui ho tuʻa. Ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai he ʻaho ni Toma. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko ʻemau lava mai pē he ʻaho ni Toma, ke fakahā atu kiate koe. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻAho ko eni hoʻo hokosia taʻu lahi. ʻOku ke fonongaʻia mai. Pea ʻe ʻai pē ʻemau kiʻi tauʻolunga. Ka ko e kiʻi tola pē maʻu ai Toma. Meʻa mai. Haʻu he ʻoku. Maʻu ki hoku fale. Tā mai ha fasa. Fale. Just represent. ʻI lolotonga ni, ko e taʻu ʻa hoko. Ko e taʻu ia e kiʻi fānau, ko e kau tangata lalahi ko ē ʻia Mōsese Tala. Ka ʻoku ʻi ai pea mo e tamaiki, toe lalahi ange kinautolu ʻia Mōsese Tala. Pea ʻoku ou kole ki he ko hai ʻoku fakahoko Tonga Haʻapai. Tonga, Tonga, Tonga. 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 Tonga Haʻapai. Tonga. Uē, ʻoleva ko au eni ʻoku ou ʻalu atu ē. ʻE fakafofonga atu e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻo Tonga Haʻapai, ko e ʻofefine eni e tama lahi ʻiate au kae ʻumaʻā Mōsese Tali. Te ne fakafofonga atu ha kiʻi lea ʻo fakakakato ʻenau kiʻi taʻalunga kiate koe Mōsese Tali. ʻOku ou kole ko kinautolu eni nau maʻu. Mālie lahi Tonga Haʻapai. Hi. Kia ora, kia ora, kia ora, everybody. Okay, mālō, ʻoku fuʻu longoaʻa. Okay. Okay. Mālō e laumālie ʻa e taʻahine houʻeiki ʻoku meʻa ʻi muʻa. Pea fakatapu atu ki he tamasiʻi birthday ʻo e ʻaho ni, Thomas Hola, Mōsese Tali. Pea pehē ke fakatapu makehe ki hoku kau aunty Nesi. So is my favorite auntie, Auntie Anna. And then my mama Caroline. You're not a mama, you're not an auntie. I know, darling. ʻOku mau ʻi heni. Ko tau ʻa e ʻunivēsiti, pehē pē ʻa mama, pehē pē ʻa aunty. Ko e pē lau e ko pili e tiano. Kimuʻa ke ʻomai ʻemau kiʻi taʻahine tauʻolunga, ʻoku fakafeʻiloaki atu kimautolu. Ko e fānau kimautolu ʻa e fanga taʻokete, pea mo e fanga tehina ʻo Tōmasi ʻi he ʻaho. Johnny Angel. We are the Hola Angels. Yes. Johnny Pea mo e lahi taha ʻi he fānau ʻo Siale Hola, ko kimautolu eni, ko e lahi taha e motuʻa ko Desmond Hola ʻoku haʻana ʻa e taʻahine ko Lavinia Tangikina Hola. Ko e hoko ki ai, I am the best, the princess, of course. Ko e hoko ki ai, ko ʻeku tangataʻeiki ko Siaosituʻahokupu Hola, ʻoku ʻosi mamaʻo atu ia pea pehē ki he tangataʻeiki ʻa Tangikina. ʻOku hokohoko atu ai, ʻoku mau fuʻu tokolahi, ka ʻe ʻosi ʻaho ni mo ʻapongipongi mo e ʻaho ni. ʻOku fakamatalaʻi, anyway, I'm half Indian and Chinese and Asian and everything. So, pea ko e fānau eni ʻa Pita, ko e fānau eni ʻa Sefo, ko e mo hai. ʻOku mau ʻi heni kotoa pē, ʻoku ʻi ai mo e taʻahine ni ʻa Mumui, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko fē ia, ʻa Adrian. Ko e fānau ʻa Toma pea mo Leva, ko Pesi pea mo Papa. Pea pehē kia Mātini. Sister Martin, she is right there. So, ko ia ai, Tōmasi, ʻoku ʻoatu fakataha ʻemau tauʻolunga pea mo e pōpoaki, talamonū atu kiate koe. I love you so much, and today I really wanna honor you as our uncle. We really appreciate you. Sorry, ʻoku ʻikai ke u faʻa poto he lea faka-Tonga, te u lea fakapālangi pē. And I really wanna take this time to honor you. Ko e siʻisiʻi taha eni heʻemau tamai. Naʻa mau lele mai ki Nuʻusila, ki heni. Ko Toma naʻa ne nofo siʻi talitali kimautolu. Neongo ʻemau folau mai mei he feituʻu naʻe ʻave au ia he tau ki ʻAmelika pea u ʻalu au ia ai ʻo ʻeveʻeva ai. And that's That's how my dad treated me 'cause I was the princess of the house, so naʻa ku ʻalu ʻo ʻeveʻeva. Pea u foki mai ki Nuʻusila ni, ko Uncle Toma pea pehē kia, and our mum, even if she's my auntie, ʻa Kalolaine, but she was more like a mum to me. Pea pehē ki he kiʻi fānau ʻa Pita mo Halavai, ko kinaua naʻa na nofo heni ʻo talitali kimautolu. So I wanna thank you. And really, I wanna appreciate you. And I respect you as my father. Thank you so much. Ko ia ai ʻoku ou kole ki he kiʻi taʻahine ʻa Laisa. Laisa Hola, neongo ko Laisa ko hoʻo faʻē ia, ka ʻe ʻalu atu Josie ke ke toʻo hono tekiteki. Ko ʻemau fakafolau atu ʻemau ʻofa mo e talamonū kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai Josie. Josie, thank you. Did you say 092? Go up. 61. I'll be right to you. Ko Ngeleʻia ia. Ko Ngeleʻia mo e Tahi Mate. ʻOua. ʻOku ou kole atu kimuʻa ke taʻalunga Josie. Ko koe pē ʻoku haʻu, pea ʻoku ke lele mai ʻoku ʻi hoʻo fale vai, sorry. Naʻa ke manako tangata mai ki Longolongo. Pea ʻoku ke fakakaukau ke ke manako pē ke ke mali mai ki Longolongo. Pea ʻoku ke fakakaukau ke ke sūʻete mai ki Longolongo. Pea ʻoku ke fakakaukau, sorry, ʻoku tapu e tufu niu ai. Ko hotau taimi ē. ʻOfa lahi atu, Tomasi, mālō ʻaupito Josie, ʻa e fai siʻetau tauʻolunga. Phone games. Long, long time ago. Sponsor. Kātaki ko e. Kātaki ko e kiʻi tālunga eni ʻe fakahoko atu ʻe he fefine ko eni. Fakatapu atu ki he taʻahine ko Vaitapu ʻAho Meʻe. Pehē ʻa e fakatapu ki he tamaioʻeiki ʻoku ʻoʻona e ʻaho mahuʻinga ko eni. Tōmasi. Pea mo e ʻofa atu kiate koe. ʻI hoʻo hokosia ho taʻu 70. Neongo e fakataputapui e fonua ni. Ka mau heni ko e fāmili, mau fiefia ʻi ho ʻaho. Teʻeki ke fai e fakakakato ki he fatongia ko ē. Ko e fie fakahoko ʻa e taʻahine motuʻa ko e fakahoko. Ko e mokopuna ʻo Siaki Lolohea. Pea mo ʻIki Lolohea. Ko e fepikinga pea mo Tōmasi. Ko e kui ʻa ʻIki ko hono tehina mei Moʻunga ki ai ʻa Tōmasi. Pea neongo e masiva ʻa Tōmasi. Pea mole atu siʻeku fanga faʻē, ko ia naʻa mou fai e feohi. Pea ʻikai ke ngalo e tupuʻanga. Neongo e masiva. Ka ʻoku ou fiefia pē ke u haʻu ʻo fakafiefia ʻi ho ʻaho. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga e paʻanga. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga e koloa. Ko e meʻa mahuʻinga ʻa ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua hoʻo maʻu e moʻui. Pea ʻofa lahi atu ki he tehina ʻo Tōmasi Pita. Kae ʻumaʻā e fānau ʻa Siale. ʻI he teuteu e fakaʻofoʻofa ko ē. Ke tau fakafiefia ai ʻa Toma. Toma, ʻoku ou ʻofa. Pea mei he fanga mokopuna ʻo Siaki pea mei ʻAko mo Laea. Haʻapai masani. Ko ia ko koe pē ʻoku ʻi heni. Haʻapai, ko ʻetau tālunga ē. ʻOfa. Mālō. Haʻapai masani. Haʻapai masani. ʻIo. Tamai ke mei he Tuʻi Haʻapai. Tuʻi muʻa he vai, kau atu tulafale ʻaki. Neongo pē hā. ʻIa, siʻi vai. Toma te ʻomai pē ʻanai ke siʻi. Haka. ʻIo. ʻO te tama me faifekau. Tupe ia pē. ʻIa. Mālō, Laumālie mai tau. You are beautiful. Yeah. Mo ai ke apalo, kai kai ke hiva sunshine. Kole fakamolemole atu. Koeʻuhi ʻoku kiʻi mākoloa, koeʻuhi ʻoku kiʻi taimi ko tapu ka. ʻOku ʻamu ke fakakakato e fatongia, ko e tangata pē ni, ko Sesitali. Ke ne fai muʻa ha kiʻi lea fakahili pē ia ka kelesi ki hoko atu pē ʻa e talatala pea mo e fiefia, ka kui e ata vai tapu, mākoloa. Kole ka, ko Sesitali. Tuku pē ke tuʻu ai, ʻe Pita. Koeʻuhi he ʻikai ke ʻaonga ke lue. Hūfanga ke fakatapu ʻa siʻono fai. Ka ʻatā moʻoku ke fakamālō siʻi kakai siʻenau meʻa mai. Ka ʻoku ta fakafetaʻi ki he ʻEiki. He koeʻuhi, ʻe kuo u, no. ʻI he uike ni kotokotoa, naʻe ʻikai lava mohe mo ʻapi. He kuo u haʻu ʻo fai fana. Ko e sio ki he fitu noa. Pea pehē, about fitu noa. Life is too short. I'm gonna go soon. Ka pehē, ʻe fai pē lotu, Sitōfa Malia. Ka that's the end of the world. Ko ia ʻoku ou fai e lotu ko eni fakafetaʻi. ʻOku ou fakafetaʻi ki heʻene taʻahine ko Vaitapu. Ko Vaitapu ʻene faʻē. Ko e fāmili ʻa e faʻē he Tuʻi Tonga ia ʻa Lemotuʻa. Fefine ʻe kalasi ko eni ʻoku ʻi ai e mataʻaho mo meʻa. Mau tangata mautolu. Pea ʻikai ke toe hila ʻe kei. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ka meʻa hoko. Ka ko e ko ʻene ko ha lau ʻeiki, pe pehē mau ʻeiki. ʻIkai ke mau ʻeiki mautolu. Ka ko e fokotuʻutuʻu pē ia. What a house. ʻE mau fononga. You born with that. Ko houʻeiki mo, ko mataʻaho mo meʻa ʻoku fakalahi. Pea mahino. Lahi taha pē ʻa mataʻaho mo meʻa. Pea nau tangata, nau fefine, ka nofo ai ko ē ʻeku faʻē. Ka ko homau fāmili. Ko hai ko ho faʻē? ʻIkai ke toe ʻeke au, ʻoku ou ʻilo pē ʻe fāmili faʻē. Tell everybody. No. Shut up. Lahi taha pē ʻa mataʻaho mo meʻa ka tangata ʻene ʻoku kei ʻa Lemotuʻa. Yeah. ʻEku faʻē. ʻIkai ke toe ʻai te te ia pe ʻai lau ʻe. No, no way, Jose. Okay. Ka mautolu ʻi homau fāmili. Meʻa mataʻaho. Ko e ʻuhinga ʻeku fakaafeʻi ʻa Vaitapu. Ka naʻe ʻikai ʻa Vaitapu he ʻikai haʻu ʻo meʻa. ʻO fakaafeʻi lau noa. Mālō Tōmasi. Yeah, thank you. Ka ko e ʻofa pē ʻa e finemui ni. Ko e meʻa fakalata. ʻE te ʻilo. Ko e fāmili. Neongo ʻemau konga pālangi. Ka mau tātā mautolu ki he ʻEiki. Te toe haʻu pē pālangi, ʻo mau pālangi, he leisio. Ko ia. ʻIkai liʻaki mautolu, pē mau meʻa mautolu Tonga. Naʻe ʻeiki ʻa Laisa. ʻIo. Pea naʻe ngaahi, naʻe peleʻi. Toʻo ʻena meʻa mai ke te tātā mo ia. ʻOua ni ko tala, ko fakafetaʻi ki he Taʻahine ko Matanatapu siʻene kei meʻa. Thank you. Pehē homau haʻa mautolu. Mālō. ʻIo. Ka ko e ʻaho ni, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻomai kakai ke fai ʻetau meʻa, mo ʻetau faiʻaho. Ko ia ʻoku ou kole atu kia moutolu fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha lea taʻetaau, mautolu he ko mau haʻa naʻa mau pehē pē mautolu ʻi lalo. Kae ka maha mautolu mei ʻuta. Kae ka maha mautolu mei ʻuta. Mautolu ʻi Nukuʻalofa naʻa mau susi tokeni. Mau kai Vegemite peanut butter. Mau haʻa ia pehē. Mai ko mai tapu ʻene kai ke sio he peanut butter kai haʻa ia. Mālō, mālō, mālō. ʻOfa atu kimoutolu. Mālō, mālō. Pālangi pē mautolu mau sitokeni. Mahino ʻene kai tā mahino ia. Mange mau silipa pāpā. Ko ia ko ʻofa atu, ʻofa atu ʻi mai tapu. ʻOfa atu ai tapu. Ko e fama pē ʻe lea mai tapu, ʻe lele pē ʻa hiki ʻe te tēpile. ʻO hiki pē tēpile. I love you, my tapu. Sai pē pea mau ʻofa pē mai tapu ʻa pē ʻa. ʻA mai ʻe ʻilo ala. Tō ono tō fitu. ʻAve honau ʻapi ʻilo pē ʻe lesi. Ko ia, moʻoni ʻaupito. ʻIo. Ka ke te ʻato taha ke pehē ko puke ki ko. All the time. Ka ʻo pē. Ka te pine ke ne mua. ʻE vaevae puaka ʻave mo fau. ʻAve ko ku fau. Ka mo se stari. Fana mo se stari. We love you. We love you. He ko fāmili, ko fāmili Hawaiʻi, ko fāmili, fāmili naʻe masiva. Fāmili naʻe masiva, naʻe fakaʻofoʻofa e mau tau fāmili. Naʻe pehē ange e tamaiki. Mālō, fakafetaʻi. Mālō, mālō. Pita, taha fasi, Pita. Pita, Pita, taha fasi. hili. Ko ʻeku kole ia ki he fānau, koeʻuhi ko e tokaʻi ʻa e meʻa māvae tapu. Kuo taimi ke siʻi meʻa atu ʻa Maʻatapu. Tau fakaʻosi. Pea ʻoku ou kole kia Manu, ke vaʻe mai muʻa e veesi ʻe taha, tau kau ke fakamālō. Ko e ikuna e ngāue, ko ia ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he meʻa kotoa pē. Kole kia Manu, ke vaʻe mai, tau kau ke fakamālō, foʻi veesi pē taha. Ikuna e ngāue ko hoʻo kau ai ʻe ʻOtua. Fiefia e ngāue ko hoʻo kau ai ʻe ʻOtua. Mau fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Ko e lava e ngāue ʻaho ko eni kuo mau tekaki ki hoʻo ʻAfio ʻi langilangi, ko koe ʻataʻatā pē ia. Ka ke tokoni mai mo ke ʻaloʻofa. Ka ʻi ai haʻamau tutuku he efiafi ko eni, tuku pē muʻa ke tau kau mo koe, fakaʻuli ʻiate kimautolu, maluʻi kimautolu. Tokoni mai kiate kimautolu, taʻahine ko Vaʻetapu, ʻumaʻā e Fahu, pehē kia Nesi, mau hapai kotoa pē fāmili ki hoʻo ʻAfio, ke tala ai pē ho langilangi. Kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa ʻo fai ʻiate kimautolu ni, kae ʻumaʻā e tangata ʻo e pēpitei, ʻo na hiki, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Laila, Laila. Mo e foʻi taulunga ko e Joyce. ʻE fakaʻatā mai ē. Tamai pē ʻana, mai pē. Fakahinohino mai pē au. Laila, Laila, ʻoku. Thank you. atu, ʻoku fakaʻapi au ia, ʻoku ʻi hena ʻa Pesi, Pesi ʻa Toma ke meʻa atu ʻa e haʻu ki ʻolunga ke meʻa mai ke ʻave ʻa Vaitapu. Yeah. ʻOku sio mai ko e fāmili eni ʻo Tōmasi ʻAkino. Hau. ʻOkei, kei kau he tā. ʻAlu mo koe Mana, ʻalu mo koe. ʻAlu mo koe naʻa tuli koe taimi ni. ʻOku fai tā au he taimi ni. ʻOkei, kei kau he. Kai, kai, mo. ʻAlu Mana ke fai testa. Testa. Mo mai kia. ʻAmelika mo sio mai. Lava e fatongia. Tamasiʻi ko Mōsese Taʻitola. ʻO ia, ʻo ia. Mau ʻofa Taʻitola, ʻe mo Paha Taʻitola. ʻIo. ʻE mo Sione mo Soane. ʻIo. ʻO sio mai ko nau ʻAmelika lahi, ko lava ia ko sila. ʻOfa atu ko, ʻofa atu e kiate koe, ko Leiva ko. Lelei e sio mai. ʻE, ʻofa atu. ʻOfa. Sio mai, ke mau fai teitei, ke mau keita, ē, ko e ola kamupani ia. ʻIo. Ko e kautaha eni fiemaʻu haʻamou teuteu haʻamou ngaahi faiʻaho. Ko e fefine eni ʻoku fai. Sio ko e fefine ko ē. Ē? ʻOku ne hanga teuteu e fale ko eni ke fai ai e ngaahi kātoanga lalahi he ʻaho ni, ʻo fetuʻutaki mai ki ai. Ko e hall